Бүгүн бастыҥ бырайыактаах саҥа саҕалыыр фермердэр грант туттулар. 2012-14 сылларга саҥа хаһаайыстыбаны тэринэр дьону өйөөһүн региональнай программа иитинэн тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министерствота анал күрэхтэһиини түмүктээтэ. Кыайыылаахтарга балтараа мөлүйүөннүү солкуобайдаах көмөнү хаһаайыстыбаны тэриниигэ техниканан хааччыйыыга туһаайыахтара. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр республика үгүс улууһуттан, уһук хоту оройуоннарыттан төрүт дьарыгы үлэ, урбаан хайысхата оҥоруон баҕалаах хаһаайыстыба салайааччылара муһуннулар. Мөлүйүөннээх кыайыылаахтар сүргэлэрэ көтөҕүллэн үлэлиир, айар-тутар былааннара киэҥ. Аан бастаан аҕалааным диэн иккитинчи уонтан була. Убайбы бэлэхтээбит уһаларыттан аҕалаан аҕалаабытым хаһаайыстыба диэни. Онтон Постепенно той кэҥэтэн, бу официально иккитинчи үскэ регистрациянытым ИП буолан. Билим улаата үс өйдөөхпүн, отучча ыгылаахпын. Үлэм хайысхатыттан эт эт атылааны, эт туттурааны була. Сүүс төбө дүүкиин былааннаахпын. Быйылгы күрэххэ 166 бырайыак киирбититтэн 65 үлэ кыайыылааҕынан быһаарылынна. Граҥҥа диэн 70 мөлүйүөн солкуобайы федеральнай хааһына үбүлээтэ, онтон республика 27 мөлүйүөнү көрдө. Бэлиэтээн эттэххэ, тус сыаллаах программа үһүс сылын олохтонор. Онон бу кэм иһигэр республика бары улууһугар араас хайысхалаах хаһаайыстыбалар баар буоллулар. Ким үчүгэй эдэттэн тэринэн үлэлээбитэ көстөр. Эрдэ былырыын тэриллибиттэр ол көрдөрүүлэрэ баар буолан бу кинилэр үчүгэй бааллар ыланнар аастар диэн билэтиэх наадалаах. Чурапчылар быйыл үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Бу улуустан граны тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа саҕалыыр 10 фермер ылла. Мугудай нэһилиэгэр олоххо киириэхтээх Чараҥ тыа хаһаайыстыбатын кластерыгар кыттыспыт күтүөт уол Николай Корякин көмө харчытынан хотон тутуутун саҕалыаҕа. Ити агрокластер Чараҥ диэн проект тэриллибитин истибитим. Онно бэйэм биир күн таххаммын билсибитим, көрсүбүтүм. Бэйэм иһин интириэһиргээбитим. Оннуттан үчүгдүк токкуйданан хайаан диэн баран ити проекка кыттыахха диэн буолбута. Фермер үбү-харчыны сөптөөхтүк туттара сыл устата кытаанахтык хонтуруолланар буолуоҕа. Маныаха үлэни докумуонунан арыаллыырга салайааччы сокуон, нуорма өттүнэн билиитин хаҥатарга министиэристибэ грант кыттыылаахтарыгар үс семинар үөрэҕи тэрийэн ыытта. Онон билигин күрэх түмүгүнэн үчүгэй бэлэмнээх, ситиһиигэ дьулуһар хаһаайыстыбалар бырайыактарын олоххо киллэриигэ туруннулар. Любовь Васильева, Семен Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.